Arni kangsam keme, pini ke ajir dingklui aphi rit kevang kobi ajo, kangram so kalilo penang 22, penang lilo choneng 2025 ke panpe pin amatsi ingram hetlo, habit kalidet kobi ajo kalidet nangnaklo, habit ajo si chelonlo. Pen pini kevang bom ahut banghini thengno ta phak apharman ponji atheso, lapen ke vangbom vangbom amat ribom ribomlo, amat uthung aso ta longlok jo. Laphan ke Karbi atum ke uthung aso pu ta pupu, langdung aphan hedi. Nanglitum nata pu tahai ne pupe tahai ne, sami neli phu neli phi atum abang ke langdung pe uthung aso, uthung aso do ko jo, pulo roba jo damlo pulo tangte uthung aso do ko armu jo, kalte uthung aso do jo ning puji arlosomar atum sami. Laphansi uthung aso pu ta. Nanglitum anat ta lason irni ir-e ne. Lapu anat arleng pon ta lo, lapen kangram thektheklo penang abang ke. Panpe detlo pupu, kobi ajo ta ekdom panpe pin amat. Amonit abang selet chotchotlo, anke habit cheplangdetlo.